39-20 Qaqortoq tassaavoq Kujataani illoqarfinni annersaq. Maani illoqarfimmi pikialaartitsisoqartarpoq, tassa kajumissutsiminnik pikialaartitsisoqartarpoq, assiliisoqartarpoq. K-33 Kissaviarsuk maangaaneerpoq. Unnuk manna aallakaatitsinitsinni Qaqortumi pisartut ilamerni sammissavagut. Campus Kujallermiit siornatigut GU-miit Aka Høeghip qalipagarsuinik tassa avalequteqarluta aallakaatitsilerpugut. Nalinginnaasumik Nuummiit aallakaatitsisarpugut, unnuk mannali Campus Kujallermiit tassa GU-miit aallakaatitsissaagut. Akunneri aappaa avillugu aallakaatitsissaagut. Qaqortoq upernaarpalaaq, timmiaarpalaaq, kuupalaaq allaallu niviugalik. Tassa Kujataaniit aallakaatitsinerput Qaqortumiit aallartippoq, isiginnaarluarisi. Qaqortumiit aallakaatitsigatta Qaqortoq pillugu paasissarsioqqaasuugut. Gert Hansen, tassa Qaqortormiivutit. Aap. 1954-imi maani inunngorputit. Imminut oqaluttualaarsinnaavit? Ja. 1954-imi inunngorpunga, marluliallunga nukarleq. Tassa marluliaqatigiit Kunuk Sangiilliuvoq. Angajoqqaarivakka Theresia Knudsen, kisianni Hanseninngornikoq, taavalu Otto Hansen Alluitsup Paaninngaanniit. Okay. Gerti, Qaqortoq qanoq oqaluttuassartaqarpa? Qaqortoq oqaluttuassartaqarpoq uagut meeraanitsinni ilitseqqissavarput Qaqortoq torersoq, taavalu Qaqortoq eqqissisimaarnartoq, Qaqortoq qiimanartorujorujussuusoq. Qaqortoq illoqarfinni allani qanoq allaanerutigiva? Soorunami ima sinerissami angalanikuulluni takunikuullugu, pineq tamaavisa meteriminngaanniit meterimut allanngortarpoq. Assigiinngitsoqaat aamma kusanartaqaat tamakku tikinnikuusakka alutornartorujussuusartut. Qaqortoq suna allaanerusutigisarpa illoqarfinni allaninngaanniit? Qaqortumi immaqa uanga nammineerlunga allaanerusutigivara kuupalaarneq tusaanikorujorujorujussuuara. Meeraalluta aaninnguarmiigatta taava kuuk tusaasaqarput. Taavalu aamma meeraanitsinni atuariarteraangat kuukkoortarluta. Tamakku ingerlavigineqarput. Illit meeraanerni Qaqortoq qanoq isikkoqarpa? Qaqortoq taamanikkut allaavoq. Kisianni aamma ullutsinni allanngornikuuvoq patsisigalugu ilai illutoqqat piiarneqartut, naatiiviit piiarneqartut, taavalu soorlu assersuutigigatsigu ima atuarfiliilermata allanngorujorujorujussuarpoq imaattoq Qaqortoq. Ukiut kingullerni Qaqortoq qanoq ineriartorpa? Qaqortoq uanga inuusutsinnitsinni ineriartulerpoq. Tassa illutoqqat piiariarlugit, taavalu bygning suliaralugit, blokkileertilerlutik aallartillutik, asbesterparujussuit atorlugit suliarineqarput. Tassa nalunngilara Qaqortoq avinneqarnikuuvoq, nammineq taava kuulik. Taanna qanoq oqaluttuassartaqarpa? Uagut meeraagut imaattoq Killermeeqartoq, uagut Kangillermiilluta. Taava imaappoq Kangillermiullu ima Killermiullu imminnut aliikkariittaqaat. Aamma taamanikkut immaqa taaneqaqajaasarpoq taamak eqqartorneqalaarani sorsuutilaartigut, imminut unammiuaartigut. Taavalu aamma soorlu attortaanerit, angigaassaanerit, krydernerit, taavalu aamma issakajaarnermut unammisartut. Qaqortoq ilinniarfeqarfissuuvoq, taama oqaatigineqarsinnaavoq. Ilinniarfeqarfigineranilu aamma inuit maanga tikittarput. Qaqortoq alliartornera qanoq malugivit? Tassa taamanikkut soorunami efterskoleqarallarmat angivoq. Kisianni kollegiat piginngormat uanga inuusuttut 68-ikkunni allisorujussuuvoq, inuusuttoqarfinngorpoq. Soorlu Upernaviup eqqaaninngaanniit Tunuminngaanniit atoriartikkaat inipparujorujussuit. Taava suliareernerani imaattoq Sulisartut Højskole pinngorpoq. Aamma tassani imaattoq qammana inuit amerlatsillutik pipput. Taavalu imaattoq Niuernermut ilinniarfik aallartilertorlutik. Kisianni aamma taamani Tilimi atuartut maani atuarluartorujorujussuupput. Tassa ilinniarfeqarfissuunikuuvoq, tamanna qanoq sunniuteqarnikuuvoq Qaqortumut? Qaqortoq taamanikkut tupinnaannartumik soorlu kateriffiuvoq. Katersortarfimmi naapittarput. Tallimanngorneq arfininngorneq sapaat tappattarput. Nipilersortoqartarpoq. Assigiinngitsorpassuarnik aliikkusersuuteqartarluni sapaatip akunnera naavillugu. Ulikkaartarput tamatuungajak. Massakkut aamma tassa ilinniartoqarfiuvoq. Arlaatigut qiimanarpa taama inuusuttoqartiginera? Maannakkut inuusuttorparujussuuvoq, siornatut inuusuttut pinngorarput. Kisianni maannakkut imaalernikuugami, oqartarput susassaaleqillutik. Mobilit immaqa atortorujussuuaat. Kisianni timersortarfinnut arpatsit, sisorartut naapittaraakka tamakkua. Sunngiffimminni. Kisianni atuariartortut takusaqaakka aamma inippaat. Qungujulaartarsimassuutit? Ja. Aap, tassa ilanngutassiamik takusaqassaagut. Qaqortoq pillugu ilanngutassiaq taanna takussavarput. Qaqortumimita najugallit Qaqortoq qanoq ilisaritissavaat? Qaqortoq nuannequtiginerpaarpaavaa inuit. Inuit inissiarnersi, inuit perujuttaatit, inuit imminnut aliikkusersortaatit. Kiatsittarama aasami, silataat aneerfigiminartorujussuusarami nuannertorujussuusarluni, asiliartarluni imaluunniit qaqqamiittarluni. Qaqortoq ilisaritissagukku upernalerneq sikorsuit takkutilinneri, igajarterneri, suna, naakuluurtarneri, nuannersukulunngortarneri, inuit inissiarnikuluulertarneri. Qaqortoq tassa nuannequtigivaa taamani maanga tikeqqikkama ullaakkut amukarluni suliartorluni inuit inissiarnersi. Ullaakkut kumoortut ilassiortut ila malugineqarpoq. Illoqarfik manna isigisarput tassaavoq 3920 Qaqortoq. Manna illoqarfik 3054-inik inoqarpoq, taamaalillunilu nunatsinni illoqarfiit annersaat sisamaatut inissisimalluni. Qaqortulli suna ilisarnaatigaa? Sikorsuit. Taava natsersuarniarneq tamakkuku avataani angalaartarneq. Tassa Qaqortoq immikkuullarissutigivaa illoqarfiup qeqqani taanna tissaluttoq. Taanna nuannequtaasaqaaq aasami aamma nalliuttorsiorfinni nuannaarfigisaqigami. Illoqarfinni allani taamaattumik takunikuunngilarput. Tissaluttoq tassa ikikkaangama alianaaqutiginerpaasaat siullerpaat ilagivaat. Meeraalluta silattorput tassa taanna tissaluttoq. Ulloq manna tikillugu. Imaattorujussuanngorluni imaat tissalulertoq, maannakkut tissaluppiassarnikut immaqa siaqqani assipajaarnikuunermi tamakkua sukujunni. Qaqortoq illoqarfittut 1775-imi tunngavilerneqarpoq. Aprilillu arfineq-aappaani Qaqortoq 247-nik isaasalerlugu ukioqalerluni. Illoqarfik Qaqortoq imminut nersualaasagunimita qanoq oqassagaluarpa? Maanngarniaritsi paradiisimut. Inuusuttorpakuluupput pereertinnikuuakka, nuanneqaaq inuusuttorpassuit uani pereersinnaammata. Qaqortoq oqalussinnaasuugunimita qanoq oqassagaluarpa? Ungannaqaasi. Ataguli illoqarfiup erinarsuutaa tassuunaqquunerit tamaasa David Langemit taalliarineqartoq Terkel Dahlimillu, tassa lallaatimik atorneqartoq Tusarnaajutaa illoqarfik takulaariartigu. Ullumi taakku atuutillugit eqqaamasaannarpagit. Qangatut asalaasarinni eqqaajuartarpara. Gerti, tassa Lallaat atigaa tassuunaqquunerit tamaasa. Taanna ilinnut qanoq isumaqartigiva? Tupinnaqaaq. Inuusuttuaraallu tusaasaqaatsigit. Aamma katersortarfimmi atorluartarnikuugami. Aamma katersortarfimmiinnaanngitsoq, aamma imerniartarfimmi. Taparlugu nuannertaqaaq, mitsimaarusaarluni. Qanoq uummatikkut attortarpaatit? Tassami ima eqqivisartorujussuuvoq, kikkut tamarmik ima eqqartittarput. Allaat ima sioreernikuutiga nunarsuarmioqatigiinni tamarmik ima tusaaneqartarluni. Taavalu katerikkaangatta inuusuttorpassuit ima taanna erinarsuut atortarpaat. Lallaat eqqaaneqarnera ataqqinartuuli. Aamma ilanngutassiami eqqaaneqarpoq sikorsuit. Ja. Tassa sikorsuit qanoq oqaluttuassartaqarpa? Soorunami sikorsuut qangarujorujorujussuarlu tikittarsimapput. Tassa Tunuminngaanniit uiartartuupput. Maani qaqortoq tikivillugu, ilaanni Nuuk tikivillugu. Uanga eqqaamanerpara 1967 68-imi qaqortoq sikorsuaqarsuarsuarsuartoq. Nuuk tikivillugu taamanikkut sikorsuaqarput. Taavalu angalalernikuulluta Diskolu Kunuunnguarlu. Tamarmik puulukigaalluarlutik. Immaqa paasineqanngitsoq puuluki. Qanoruna taanna puuluki tassa isimali? Ima ingerlaqqissinnaanngillat unillutik kigginneqarlutik. Taavalu tamakku qatseraangat qatsivillutik qatsertarlutik. Kisianni aamma taakku sikorsuit motoreqanngikkaluarlutik aallaaraanganillu tassa nammineq aallaannavittarlutik. Sikorsuit qanoq aamma iluaqutaasarpat? Sikorsuit soorunami piniartunut aquutserilarsartunullu iluaqutaasartorujussuupput, ima soorlu puisinniarlutik, natsersuarniarlutik, taava soorlu natsersuaq atorluartarpai orsulinikkut, nikkulinikkut, ukiumi nerisassat pitsassuaq, iginnilerluarlugu. Gerti, aamma nalunngilara 90-ikkunni tikinngitsoornikuupput, eqqaamavara. Ja. Illit taanna tikinngitsoortarnera sikorsuit qanoq akilikitsigiva? Ima soorlu illit oqarputit 90-ikkunni pisaq, aamma ukiut marluk matuma siorna imaattoq, sikorsuaq qaavinngilaq. Allaat imaattoq qamana natsersuaqanngitsoq, soqanngitsoq, orsussaqaavinnata, nunarput tamaviat orsussaqanngilaq. Aap. Gerti, tassa aamma Tissaluttoq eqqaaneqarpoq, illoqarfiup qeqqaniippoq. Tissaluttoq qanoq oqaluttuassartaqarpa? Ja, Tissaluttoq ima pinngorsimavoq. Qaqortoq oqaluffitoqaa ukiut hundredenngortorsiormat. Tassa 1932-mi Tissaluttoq ikinneqarsimavoq. 29. juli ikeqqaarneqarsimavoq. Taamanikkullu imaattoq, tassani Tissaluttoq atorusarpoq. Tassa ukioq manna, ukiut 90-inngortussaapput. Julip 29-ani. Tissaluttoq illoqarfimmut qanoq pingaaruteqartigiva? Tissaluttoq tupinnaannartumik nunarsuarmioqatigiinni atasorujussuuvoq, soorlu takornarissat, uagut takusartakkagut illoqarfimmiusugut aammalu ima meerarpassuit eqqaaniiffigalugu pigisaqarusaartarpaat, kisianni eriagisatut pigineqalerluartariaqartukuluugaluarpoq massakkut. Uanga meeraagallaratta nipinngaamminngaanniit qorlortuugami imeriartorfigilluartaqaarpoq. Aa, okay. Tassa aasami aamma pikialaarfittut eqqaat atorneqartarpoq. Tassa taamaarusaarnikuua illit inuuninni? Tassa ima uanga meeraagallaratta qallunaatut oqartarput børneelbilstaqartarnikuuvoq. Byfestertik maannakkut assigiinngitsunik ima nunarput inuiaat ullorsioreraangat takanani katerittaqaat. Aamma aaqqissivigeqartillugu soorlu højskolikkut aaqqissivigaangat Takanani naaperrattartorujussuupput inippaat. Gerti aamma sumiorpalussuseq tikikkusuppara. Qaqortormiit nammineq sumiorpaluuteqarpugut. Taanna qanoq ukiut ingerlaneranni allanngoriartorpa? Soorunami malunnarpoq allanngoriartortoq. Uagut soorlu ila atortorujussuarput kisianni aamma radio sunneeqataanikoorujussuuvoq ima oqaatsit tungaatigut. Kisianni aamma maani tikittartut inuit nutsertik allamiit Tunuminngaanniit Avannaaninngaanniit allatut taakkuupput taavalu katerillutik imminnut nassaarniartarput. Tassa ukiut ingerlanerini aamma sumiorpaluutit allanngoriartortoq. Ja, tassa taamaappoq. Arlaannik eqqaasaqarsinnaavit, siornatigut meeraallusi arlaannik oqaatigisarnikuusassinnik? Soorlu uagut ima taamanikkut atuartiillu ima atorluartaqaarput imaattoq, soorlu qamana unammiuarnermut. Taavalu unamminermut Qaqortormiarparujorujussuit suaartariartarput arsariartussani. Tamakku pillugit imaat puiginaaterparujorujussuupput. Aammalu Qaqorsuasimi sisorartarnerit taavalu Nerrivikkasimi tingallattarnerit pigineqartarput. Allagartarsuit atinngikkaluarlugit takunnillutik suaarlutik ima ilannguffiginartarpaat. Gert Hansen, qujanarujussuaq unnuk manna Qaqortoq pillugu oqaluttuusinnaagatsigut. Tassa sunaarparujussuit tikipparput, aamma nalunngilara illit assiliisarnerit aqqutigalugu sineriammi nalunnginneqarluarputit. Taanna eqqaalaasavara, apeqqut kingulleq. Qanoruna illit assiliineq nuannaritigigit? Uanga 1976-imiit ima namminersortunngorama taavalu uikkitserasormata. Tassa timersorinnaarlunga. Taamanikkut tunisimavunga assiliimmik. Taanna atorluartaqaara. Taamanikkulli. Aamma ulloq manna tikillugu assigiinneq ingerlattorujussuuara. Tassa oqaatiginarsinnaavara illit aamma Qaqortormi, Qaqortup avataani najugallit tassa takutittarpat susoqarnersoq. Gert Hansen, qujanarujussuaq unnuk manna pulaarsinnaagavit. Qujan ilissilu. Qaqortoq ilinniarfeqarfiuvoq massakkullu ilanngutassiamik tassa takusaqassaagut taannalu Campus Kujallermut tunngassuteqarpoq. Campus Kujalleq siornatigut aamma Kujataani ilinniarnertuunngorniarfimmik taaguuteqartoq atuartunut 100-nut inisseqartitsisoq iserlugu atuartut GU pillugu paasisassarsiorfigaarput. GU-mi atuarluni nuannersorujussuuvoq, pissanganarpoq unammillernartoqarlunilu. Tassa uanga nuannareqaara immaqa pissutaanerpaaq atuarfimmi kammalaatit atuaqatillu. Taakku aamma motiverinerpaasarput. Nuanneqaaq kammattaarnaqaaq aamma pissanganarnermik siunissami soorlu suut angusinnaanerlugit. Tassa ajunngilaq nuanneq. GU toqqarpara pissutigalugu siunissami ilinniaqqiffissakka annertunerit ammarniassammata. Folkeskole naammassisakka 16-inik ukioqarlunga. Kisianni talersinnaanikuunnginnama taava GU-qqaarama taava imaatinngorusuttaarnikuugama automekaniker. Taava massakkut ima eqqumiitsuliortoq imaluunniit. Ja. Siunissami turistguiderusukkama taava maani sproglerusullunga. Soorlu kalaallisut qallunaatut tuluttullu ilinniarnerusullugit maani toqqarpara. Siullermik nalernisarami sumut ingerlaqqissanerlunga. Taava eqqarsarama GU tulluarnerissasoq ingerlaqqiffissaat amerlanerulertussaassammata. GU pissanganarpoq taava ilinniagassat, imaattoq karakterillu annermik. Ilinniagassat karakterillu immaqa taakkua. Pissanganaqutigivaat siunissami suut takkutissanersut suullu ilinniagarissanerigut. Misigisassat kammalaatit nutaat, ilinniagassat nutaat, siunissami ingerlaqqinnissamut suut atorsinnaanersut. Asserpassuit uku 1989-imiit maannamut Campus Kujallermi nusartaartut assingi nivingasut. Apersukkama takugaangamikku qanoq eqqarsartarnersut apeqqutigaara. Qiimmaallannartorujussuuvoq inuit taama amerlatigisut naammassinikuusimammat nasartaarlutik. Angerusunnaqaaq nammineq aamma misigerusunnaqaaq taamatut GU naammassillugu. Qilanaarnaqaaq uagut naammassinissarput, asserput nivinngarnissaa, nammineq takusinnaanngornissaa. Tassa tullinnguuppugut. Ja, tassa nuannersukuluupput. Qujanaqaaq taamatut amerlammat nasartaartartut. Suli amerlanerisinnaapput. Aap, tassa ilanngutassiaq takuarput nuannerluinnartoq. Agusta Egede, illit studievejlederivutit. Campus Kujalleq qanoq oqaluttuassartaqarpa? Campus Kujalleq 1986-imi maani Qaqortumi aallartinneqarpoq. Aallarteqqaarami atuarfiit tunuaniittoq Barakkeaq tassani aallartinnikuuvoq. Taava 87-imi manna sananeqarluni naammassimmat maanga nuunneqarpoq. Ilinniartunut qassinik inissaqarpa? Ilinniartunut 300 tungaanut inissaqarpoq. Kisianni massakkut 139 ilinniartuuteqarpugut. Maani tassami. Maani suut ilinniarneqarsinnaappat? Maani sammisat assigiinngitsut tallimat toqqarneqarsinnaapput. Kisianni maani pingaarnerpaavoq niuerneq aningaasaqarnerlu. Ukiut pingasut atuartoqarsinnaavoq. GU-mi GUX-imi ingerlanneqarluni. Kisianni aamma ukiut marluk taanna atuarneqarsinnaavoq. Imaat, niuernermik ilinniarfimmi, handelsskole. Tassani TNI-mi atuarsimasut ukiut sisamat. Taakku naammassigaangamik qinnuteqarsinnaasarput ukiuni marlunni maani atuaqqinissamut. Tassa maani suminngaanneertit maani atuartarpat? Oqarsinnaavugut Kalaallit Nunaat tamakkerlugu. Siornatigut GU-gallarmat manna kujataamiuinnaat maaniittarnikuupput, tassa Paamiuninngaanniit kujammat. Kisianni eqqaamaniakkakka malillugit 2017-imi nuna tamakkerlugu qinnuteqarsinnaalerpoq maani. Okay. Taava tassa Kalaallit Nunaat massakkut ilinniartuuteqarpugut Qaanaaminngaanniit Illoqqortoormiit tikillugu. Agusta, uanga maani nammineq ilinniartuunikuuvunga GU-mi, allarujussuunikuuvoq. Qangajuna GU manna allanngorsarneqarami? GU allanngortinneqarpoq 2013-inngikkunni 14-imi niuernermik ilinniarfik GU-lu kattummata. Suliffigalugu qanoq ippa? Suliffigalugu nuanneqaaq. Inuusuttunut sulineq nuannersorujussuuvoq. Ukiut arlalinngorakka uanga maani sulillunga. Taamaammat nuannarisorujussuuara, inuusuttunut sullissineq nalissaqanngilaq nuanningaarami. Soorunami ilaanni oqimaasinnaasarpoq kisianni nuanneqaaq. Naapitaqartarsimassavat arlaannik aamma puiunaatinik? Assigiinngitsorpassuarnik naapitaqartarpugut. Aamma kollegiaput takuunikuugama taavalu kollegieinspektørinikuullunga taamaalillunga sunarpassuarnik naapattuugaqartarpugut ilinniartunik. Soorunami nuanniitsup aamma peqarpoq kisianni nuannersoq amerlanerpaarpaarpaarpaar. Tamatta nalugunanngilarput illoqarfipput qimallugu ilinniariarnermik atuariarnermik angerlarserneq anaanap igaavinut. Aamma soorunami angerlarserteqartarsimassaaq. Soorunami taamaateqartarpoq. Aamma ilaanni tikikkaluaanni aqaguani aallarsinnaasarpoq. Kisianni ilaqarpoq aamma atuarnertut pimoorullugu maani atuarnertut pimoorukkaangamik Ukiut pingasut ingerlaneranni naammassillutik angerlartarput. Ilaasa oqartarput soorlu 3G-raangamik. Aatsaat 3G aallartissagaluaratsigit. Ila aatsaat ilami første G, anden G nuannaarlutik pisarnermik nuannaartorpassuussaramik. Taava 3G-mi aatsaat paasilertaramik qanoq sakkortutigisoq ukiut pingajussaalersut. Tassa ukiut arlallit maani sulivutit. Kollegiani sulinikuuvutit aamma. Nasartaartut takugaangakkit qanoq iptarpit? Pilluarnaq, nuanneq, ilaquttat kammalaatit kikkorparujussuit tikerartaramik. Nuannersorujorujussuusarput maani. Pilluarnartorujussuusarput aamma qimalernerit imaannaanneq ajorput. Kisianni takeqqillugit angalalluni sinerissami naapikkaangakkit pilluarnartukuluusarput ilassiortut nuannaartarneq. Tipaat ilaanni aqaatsit piltusarusullugit sunarpassuasiit pisaratik. Ima ilaasa anaanaga pajaalertarpaatit? Tassami ilaasa anaana ornilluni ila eqitsikkusut eqilaarlugit pillugit ilua nuannaartukuluusarput. Aggusta Egede, qujanaq Campus Kujalleq pillugu oqaluttuusinnaagattugut. Tassa illillu. Aggustap aamma nammineq oqaatigivaa Campus Kujalleq aamma niuernermik ilinniarfimmillu atasut. Massakkut ilanngutassiaq takussavarput Arktiskimi touristguidinngorniat suleqatitta Sikap Frederiksenip immiussaa. Qamani illumi tassa Qaqortumi Campus Kujallermi Issittumi takornarialerineq qaammatini tallimani ilinniarneqarsinnaavoq. Ukioq mannalu ilinniartut sisamat ilinniarnertik ingerlappaat. Tassami Kujataani illoqarfiit. Taakkunani ilaavoq Aqqaluaq Frederiksen. Kalaallit Nunaata oqaluttuassartaa, illoqarfiit ataasiakkaat oqaluttuassartaa, illulluunniit tassa piseq oqaluttuassartaa tamaasa ilinniarneranut soqutiginartittukuluuvoq. Peqqitaagunarami. Aqqaluap ilinniakkaminik suli qaffassarnissanik kissaatigisimavaa. Pissutigalugu adventure guidit atuareernikuugama. Taava una Arktisk Guide toqqarpara ilinniarninni qaffassaatitut atissallugu. Pissutigalugu eqqaareernittut oqaluttuarisaanermi annertunerusumik itinerusumillu atuagaqaratta. Taava paasissutissarpakuluuvoq siunissami atorsinnaasut pissarsiarillugit. Arktisk Guidetullu ilinniarniaraanni nunatsinni illoqarfinnut allanut angalaneq aamma ilaatinneqartarpoq. Aqqaluarli Aasianniinnikuunnginnami alutorsarsimavoq. Ingammik Kujataarmiilluni Aasiaat tikinneqarnagu ukiut imaasinerani alutornaqaaq, soorlu maannakkut aputeqarpianngilagut. Kisianni taavaniikkatta aputeqartukuluuvoq sikuuvoq. Taava uannut taanna takornartaagami alutornaqaaq. Campus Kujallermi 2013-imi siullerpaajallutik Arktisk Guidinngorniat 13-it maani ilinniarput, taamanikkullu ilinniartunut ilaavoq Sikkersoq Hansen. Takornariaqarneq qangali soqutigisarigakku. Taava ilinniarneq nutaaq saqqummermat qinnuteqarfiginikuuara akuerisaallungalu. Paasissutissanik ujartuinermik sakkussanik tunissisimasoq Sikkersup oqaatigaa. Aamma paasissutissanik ujartuinermut sakkussanik assut tunisisarami. Taava ilinniarnitsinni sakkussarpassuit pisagut illoqarfik nalusatsinniikkaluaruttaluunniit qanoq ujartuissanerluta ajornannginnerulertarpugut uagutsinnut. Sikkersup ilinniakkani Arktisk Guidetut 2018-ip kingorna aatsaat atulerpaa. Aamma inunnik, inuppassuarnik ilikkagaqarnarami, ilisarisimasaqalernarami, attaveqarfigisinnaasanik. Taava uanga nammineerlunga pisinnaanngikkaangama arlaat nalunngisakka pisinnaanersuaq aperisarpakka. Kalaallit atorluarusunnarnermik takornarissanik angallassisartut. Paasissutissarpakuluuvoq. Aqqaluaq Frederiksenimut uteqqeriarutta qanormita siunissani takorloorpaa. Nalunalaarpoq kisianni imaatissuunga. Una takornarialerineq ingerlateqqissavara, soorlu serviceøkonomimik qinnuteqarnikuuvunga, taava naatsorsuutigivara aamma naammassissallugu. Taava arlaatigut takornarialerinerma sulinissara ilimagivara. Aamma ukiut tamangajassat sulisareerami takornarialerisut. Aap, tassa pulaartugut aamma allanngorput. Arnamineq Abelsen aamma Aka Simonsen. Aka, imminut ilisaritilaarsinnaavit? Ja, Aka Simonsenimik ateqarpunga. Arctic Guideit tassa Issittumut takornarialerinermut ilinniarnikuuvunga. Sosioøkonomiillingalu inuiaat kulturia oqaluttuarisaanerallu aamma bacheloriuffigivara taava kandidatimik massakkut naammassivara. Taava kisianni ilinniarninni atatillugu imaluunniit aamma naammassereeriaruma turismimik ilinniartitsisuusarpunga atorfissaqartinneqaraangama fagit assigiinngitsut ilinniartitsissutigisarpakka takornarialerinermut ilinniartut. Arnamineq illit? Ja, uanga Arnamineq Abelsen, marsip naalernerani Campus Kujallermi atorfinippunga takornarialerineq immikkoortortaqarfiani sulilerlunga. Internationaliseringsmedarbejderitut. Taava suli ilinniartitsisunngunngilanga kisianni. Okay. Arctic Guide aamma Aventure, taakku ilinniakkat suunukua? Takornarialerinermi ilinniarfiit pingasuupput assigiinngitsut. Arctic Turistguide, Adventure Guide taavalu serviceøkonomi. Serviceøkonomi iluamik nalunnginneqarluarnginnami suli. Siulliugaluarpoq taanna 2009-mi Suut ilinniartitsissutigineqartarpa? Sosioøkonomini allaffissorneq nammineq firmaateqarsinnaaneq, aqutsineq, taavalu soorlu aamma turistinik angallassineq annikinnermik pineqartarput. Tassa kisianni allaffissornerit taakku pingaarnerpaat tassani sulinermi. Soorlu aamma imaattoq akissarsialerinerit, tamaasa allaffissornermut tunngasut tamaasa ilinniartarparput. Aqutseriaatsip aamma aqutsisuusagaanni. Ja. Ilinniakkat taakku soqutigineqarpa? Tassa 2013-imi Arctic Guide aallartippoq, unalu Adventure Guide 2016-imi aallartillit. Soqutigineqarpat? Tassa Arctic Guide siullermik soqutigineqartorujussuunikuuvoq. Taava Adventure Guide saqqummermat 2016-imi amerlanerulerput Adventure Guidemi ilinniartartut. Immaqa taanna peqqutaavoq nunamiinnerusarmata. Nunami, qanormaa. Ja, nunami angallassinermut tunnganereriarmat. Adventure Guidellu Arctic Guidellu assigiinngequtigivaat. Arctic Guideit oqaluttuarisaaneq, illoqarfimmiinnerusoq, angallassisinnaanermut ilinniartarami kisianni aamma nunamiulaarsinnaanermut ilinniartaraluarput assersuutigalugu geologi, nunap pissisai, naasut uumasullu taakku aamma ilinniarneqartarput. Aamma kisianni Adventure Guidemi aamma taakku ilinniarneqartarput kisianni annertunerulaartumik nunamiinnermut, soorlu pertorlutik. Aamma ja, sermersuarmut angallassinermut, angallatinillu aqussinnaanermut ilinniartarami. Tassa taanna apeqqutigerusullugu suunuku ilinniarneqartartut? Tassa taakku taaqqammigai. Soorlu sermersuarmiillutik, fysiskimik. Qanoq pisarpat? Adventure Guidemi aallarteqqaaraanni Kangerlussuarmi qaammatit marluk aallartittarput. Taava tassani aamma sermersuarmi ilinniartinneqartarput nunami sermersuarmullu aamma. Taava tassani Kangerlussuarmi ullut pingasut kingulliit eksamenertarput. Taava Kangerlussuarminngaanniit Qaqortuliartarput sinneralu Qaqortumi ilinniarlugu. Taava kisianni aamma Arctic Guideraanni aallarteqartarpoq. Ilulissaniittoqarnikuuvoq Aasianni Sisimiunilu. Taavalu Qasigiannguit aamma tikinneqarnikuulluni. Taavalu Kujataani Narsarluunniit Nanortalik aamma tikinneqartarpoq. Taavalu Igaliku Qaqortukulu aamma taakku tikinneqartarlutik. Tassa ilinniarnermi angalangaatsiartoqartarpoq. Ja. Tassa ilinniartarpaat sukkasuumik periuseqarsinnaanissamik soorlu takornarialerinermi soorlu sianerfigitikkaanni uku turistit tikilerput angallassinnaavigit taava sukkasuumik periuseqarnissamik ilinniartarput. Makkummi ilinniarneqartarpat ajutoortoqassagaluarpat? Ja. Tassa Arktisk Guidertimi førstehjælp aamma ilinniarneqartarpoq. Taavalu VHF aamma ilinniarneqartarluni. Taava kisianni Adventure Guidemi nunami soorlu ungasissumi ajutoortoqassagaluarpat, soorlu illoqarfik ungasillugu, taakku tassani ilinniarneqartarput. Soqutiginarpaleqaaq. Ilinniartuutisi suminngaanneeqattarpat? Nuna tamakkerlugu aggertarput. Ja. Illoqarfiit tamakkerneqarnikuupput Kalaallit Nunaanni. Okay, yes. Ilinniarnermi ilissi suut tunniuttarpisigit? Soorlu una eqqarsaatigivara, immikkut aamma angallassinermik uppernarsaateqartussaavoq soorlu angallammik. Tamakku tamarmik pineqartarpat? Pineqartarput, kisianni tamaasa angisiffigisariaqarpatit. Misilitsinnerit amerlasuut ingerlanneqartarput. Arktisk Guidinngorniaraanni qaammatit tallimat ingerlanerani, Elveriaq. Ja, elveriaq. Elveriaq suna? Misilitsittarput. Misilitsittarput. Tamaasa angisiffigisariaqarpatit taavalu pingasoriarlutit taassuma ingerlanerani angisinngitsoorivit anissuutit. Taava kisianni malinnaalluaraanni ajorneq ajorput. Nuannertukuluupput aamma paasisaqarneq. Misilitsiffissat tamarmik imatut angisoorujussuunngillat. Ilaasa misilitsiffissat annikitsuaraapput. 11 amerlarpalikkaluarput kisianni tamarmik imatut annertoorujussuunngillat. Takornariartitsisoq riffiit makku soorlu turistinik sullissisut. Taamatut ilissi ilinniarfimmik ingerlatsisaqarnera nuannarivaa? Nuannarivaa. Naammasseqqaaratta siulliullutik nalikanneramik sunaanersoq. Aamma suli ilaanni suliffeqarfiit nalipajaartarpaat serviceøkonom sumut imaqarnersoq. Taava kisianni massakkut piumaneqartorujussuanngornikuupput taakku angallassisartut Adventure Guidellu Arctic Guidellu. Piumaneqarnermik apersuisalernikuupput nalunngisaminnik aasakkut sulisinnaanersut. Takornarissat aamma malugusussimassapput. Ja, tassa nunaqavissunik takornarialerisoqarusunnerusarput. Ilisimasalinnik soorlu Qaqortumut tikeraaruni Qaqortormiumik soorlu imaluunniit kalaalimik guideqarnererusuttarput apersorsinnaagami inuuneq illoqarfimmi qanoq ippa nalunngisaqarluarnerullutik. Ilinniartuutisi angutaanerusarpat immaqaluunniit? Tassa taanna Adventure Guide aallartimmat 2016-imi taanna timi atornerugamikkit isumaqaqqaarsimagaluarpoq angutit amerlanerit qinnuteqassasut taavalu naammassisassasut kisianni ullumikkumut takutippaa arnat amerlanerpaat naammassisartut ansøgertartut. Ilinnialerusuttunut qanoq kaammattuisinnaavisi? Qinnuteqarniarlik nuannertorujussuuvoq aamma soorlu saniatigut ilinniarnermi siunissami allamik ilinniarnermi iluaqutaasorujussuugami soorlu saqqummiussinermut taavalu aamma ilisimasat amerlasuukuluit ilinniarnermut tunniunneqartarami. Taava qanorluunniit iluaqutaasarpoq aamma angusarissaarnerusarput Arctic Guiderlutillu Adventure Guidernikut saniatigut oorersiutigisarlugu, imaat, qanoq taasarpaat, ilinniarnermut saniatigut. Sutigut tamatigut iluaqutaavoq. Arnamineq Abelsen aamma Aka Simonsen, qujanarsuaq unnuk manna oqaluttuusinnaagatsigit. Uagut qujan. Tassa illoqarfik manna, illoqarfiit allatulli aamma kusanassusernik ulikkaarpoq. Massakkullu assiliinerit tassa suallallutalu assiliisinnaavugut. Ilaqarpugulli aamma assiliinermik nuannarisaqarujussuartunik. Ilanngutassiaq una assiliinermut tunngassutilik atagu takusaqarfigilaariartigu. Rune ukiuni arlalinni assiliisarneq soqutigisaraa. Naapinneranilu K33-kkut arnartai assiliisaarai naapipparput. Torraqaaq. Ilaannik aamma tassa. timersortut maani Qaqortumi pisoqartillugu arsaattarfiliarlunga assiliiartortarpunga. Taavalu assiliiartoqquneqaraangama soorlu ullumi K33 arnartai meerartaali GM-eriartussat assiliiartoqqummanga assiliiartorpunga. Uanga nammineq aamma K33 håndboldimik tartuunikooriarama tapersersorusullugit assiliiartoqqusimmata assiliiartorpunga. Brunop assiliinermik soqutiginninnera ukiut 14-it matuma siorna, tassa 2008-mi aallartippoq. Assiliineq soqutigilerpara imaattoq. Pinngortitamiikkaangatta nuna kusanartarnermi. Taavalu qalipaaterpassuit takkussuuttut ittarami assiliineq aqqutigalugu. Assiliisalernermilu soqutiginnilersitsivissortoq Tasermiuni pinngorpoq. Sissakkoorama taava ilakka qaqqajunnannguamut pisuttut. Taava qummut qiviarama, qivialaaritsi misissoqqinnginnakku aatsaat angerlarama misissorakka. Torrallaagalli assilisimavassi. Taava taamanikkut tassami. Assiliineq soqutiginerulerpara. Qaqortup qaavaniit assiliinissaq nuannaralugulu pissarsiaqarfigilluartarsimavaa. Assinik torrallataanerpaatut isigisara tassa maani inissisimallunga. Arsarneqarulortoq. Alanngorsuup tungaanngaanniit maanga. Tamaat qorsuinnanngorluni titarneq kusanartorujussuaq. Tassa isumanni assilinikuusannik torrallannerpaatut isigivara. Bruno pisinnaatilluni assiliisarpoq. Taarsereersimagaangallu periarfissat alutorilluartarlugit. Ingammik aamma unnukkut arsarnerit taavalu ullorissat aamma allaaqqissumik taartumik. Taama qaammat imissinnaaninngaanniit aamma ulikkaaqqagaangat assiliniartarpara. Taanna aamma qangaanerpoq ullaassakkut nuliama itersarpaanga. Bruno har Qaqortoq akiani qaammassua kusanaq. Makipallariarlunga assiligakku. Maani imartarpoq iluliarasaaq qatsungaq. Torrallaavillugu aamma tassa assilivara tassa. Arnaannarnik pulaartoqareerlunga massakkut angutinik marlunnik pulaartoqarpunga. Freddy Christensen, imminut ilisaritissinnaavit? Ja, Freddymik ateqarpunga. 35 ukioqarpunga, taava maani Qaqortumi inunngorpunga. Taava ukiut qassiineq qaangiummata maanga uteqqinnikuuvunga. Tassa Aarhus Universitetiminngaanniit International Studies taanna ilinniagarivara, taava tassunga tillugu aamma assigiinngitsunik najugaqartarnikuullunga. Taava pinngortitaq angalanerlu nuannarisorujussuuara. Taava tassanngaanniit aamma assiliineq soqutigisarilernikuullugu tassa imaappoq maani Kujataani takornarialerinermut aamma suliffeqarfeerannguamik ingerlatsivugut kammalaatigalu. Qanga assiliineq soqutigisarilerpit? Immaqa angalasalerama taava soorlu ilaquttani kammalaatinnullu takutittassami. Arlaannik sumiissimanerlunga takutitserusullunga assiliineq soqutigiartuaalerpara. Taava ingammik immaqa ukiut arfineq-marluk qaangiupput immaqa USA-miinninni nationalparkikkuit assigiinngitsut alakkallattaalerakkit. Taava kusanangaarmat tassa dokumentererusullugit. Tassanngaanniit aallartilluarnikuuvoq. Taava uterama Kalaallit Nunaanni aamma ingerlateqqinnikuuara taanna. Assiliiviit pitsaassuseqartartut taakku aamma nalunngilara. Taakku aamma akisisarput. Suut ilaaterpigit? Uanga nunaminngaanniit assiliigaangama mobiilera kisima atortarpara. Taava una assiliisarnera ima drone atorluguusarami. Taava drone, ja, tassami pitsaassusaa aamma peqqutaalluta akisoorujussuupput. Taava massakkut suliatsinni aamma Tasermiuni atatillugu nutaamik dronemik pisaaqqammerpugut. DJI Mavic 3, tassa taanna pitsassuuvoq. Tassa assiliineq nuannarilluinnarit nalunngilara. Assilisimasannik atagu takusaqalaariarta. Una, sumiuna? Tassa taanna Kangaatsiami ukioq kingulleq aallartinnerani. Una illoqarfinnguarput Qaqortoq. Tassa prinsesse uani takuneqarsinnaavoq. Una ippassaanikkut Nanortalimmi assilisaavoq. Arsaattarfiat. Taava una Qeqertarsuarmi aajuna, kusanartorsuaq sumiiffik kuanninnut taaneqartartoq. Aap, Frede, assilisatit sukkut takutittarpit? Massakkut Instagram atorlugu kisima takutittarpakka. Taanna atornerpaasarpara. Soqutigineqartarpa? Ja, immaqa kalaaliniunngitsoq tassami, uku nuannarisorujussuuakka soorlu assit assigiinngitsut, sumiiffiit assigiinngitsut Kalaallit Nunaanninngaanniit takusassiarissallugit. Taava sapinngisamik arlaannut taama tikitaqaraangama aamma assiliniarsarisarpakka. Taava ukua malinnaasut amerlanerpaat nunamut allamiuusarput. Kalaaleqalaarpara. Bruno, illimmi qanga, aap, Bruno mikrofonerput toqqaannartumik aallakaatitsigatta. Tassa mikrofonigagooq ajugaarami nipituumik aperissuunga. Bruno, illit assilisatit kusanartorujussuarmik takuvarput. Sukkut illit takutittarpigit? Imaat Facebook, Instagramimillu taavalu assiliisartukkujupassuit nunarsuatsinni atugaalaartorujussuaq, 500px.com, tassani aamma ilaasortaasarama takutinniartarpakka nunarput. Tassa assilisatit taakku arsarnerit assigiinngitsut qanoq soqutigineqartigippat? Tassa takutikkaangakkit taakkartukkanik pingasunik soqutigineqartorujussuusarput. Kusagineqartorujussuusarlutillu. Qanoq soorlu oqartoqartarpa tassami, qisuariartoqartarpa? Assut kusagineqartartorujussuusarput. Ingammik una nittartaa 500px.com ikkussigaangama ingammik arsarnernik assut nunani allaninngaanniit tupigusuutigineqartarpoq. Qanoq kusanartiginersoq arsarneri. Aap, tassa mikrofoniga aana iluarsiniarpaa Hans Peter. Toqqaannaratta iluarsiva? Yes, ikippoq. Ja, assiliinerumuna suna nuannequtigigaa? Siullermik illit, Bruno. Tassa nuannequtigivaa assiliinermi naammassinerani qanoq kusanartigisinnaanera imaluunniit kukkusimagaangama soorlu kukkusimagaangama kusananngitsutut isigigaangakku iluarsiniartarpara kisianni tassa taakku marluk tillugit nuannersortaa, ja. Sunaana taanna nuannequtigigaa? Tassannga atulaartorujussuuvoq, suliap inernissaa ilaa nalunartarami assiliigaanni qanoq isikkoqassanersoq. Redigererlugulu naammassigaanni. Taava pissanganartuaannarami qanoq kusanartigissanersoq taavalu una ingammik aamma allanik takutissinnaallugu, uanga soorlu atorniartarpara nunarput kusanassusaa takutinniarlugu. Taava taamanna iluatsitsigaanni takutitsilluarani aamma nuannertartorujussuuvoq. Illimmi qanoq qisuariartarpat assiutitit Instagram, inuit Instagramikkut assiutitit ikkukkaangakkit? Tassa aamma assigiinngitsunik qisuariartarpoq. Imaatikujuunerusarput. Pattaat uummataasallu. Tassa illit pinngortitami tassa assiliinerusarputit? Taamaakkaluarpoq kisianni soorlu assersuutigalugu Instagramimi ingerlaannaq ikkussigaanni ila feedbackeqartuaannarami soorlu nuannarineqarnersoq immaqaluunniit ima pikkunarpallaarsimanngippat. Taava taakkortaa aamma malinniarsarillugit inuit malinnaasut soqutigisaat sumiinnersoq aamma inissikkuminarami. Taava soorlu maluginiarnikuuara uanga nammineerlunga pinngortitami assiliinissara soqutiginerugaluarlugu kisianni malinnaasuninngaanniit takusinnaavara soorlu immaqa Kalaallit Nunaanni qanoq inooriaaseqarnersoq immaqaluunniit illut qanoq ittuuppat. Tamakkua illutallit soqutigineqartorujussuusarput. Taava pinngortitami assiliissagaanni aamma Soorlu pinngortitaannaappat inuttaqanngitsoq immaqaluunniit umiatsiartaqanngitsoq. Taava immaqa takorlooruminaassinnaasarami qanoq assi angissuseqarnersoq immaqaluunniit qaqqat qanoq portutiginersut. Tamakkua ilaatinniarnerusalernikuuakka massakkut. Siunissami qanoq pilersaaruteqarpit assiliinerit silarsuaat iluani? Tassa siullermik una siunertarpiarigamiuk tassa takornarialerinitsinni reklameerissalluta. Sumiiffiit assigiinngitsut. Immaqa assiinnaanngikkaluartut kisianni videortai ima ornitassat tunniussinnaasagut assigiinngitsut takusassiarissallugit. Taava kisianni eqqarsaatiginikuuara hjemmesideliussallunga immaqa assilisakka tassunga katersorsinnaallugit. Apersullattaartoqartarami soorlu pisiarineqarsinnaanersut. Immaqa taamaaliorpoq. Assiliinermik nuannarisallit kalaallit arlaatigut naapiffeqartarpisi? Facebookimi nerusoq naapittarfeqarpugut, gruppeqarpugut. Tassani immitsinnut apersuillutalu, kaammattuillutalu, tuniniaallutalu tamakkuppassuit assiliinermut tunngasut sammisaqartarpugut. Bruno, illit siunissamut qanoq pilersaaruteqarpit assiliinerit silarsuaat iluani? Tassa ingerlaterujuussavara soqutigeqigakku. Aamma ineriartorusuppunga assiliinermut tungaatigut. Pinngortitamuunnaanngitsoq aamma sorpassuarnik atorusuppara. Ineriartorneq taava illimmi arlaatigut aamma ineriartorniartarpit? Tassa misilittaarujoortarpunga soorlu. Soorunami misissuisuaannarpunga qanoq kusanarnerusumik assiliisoqarsinnaanersoq aamma ilaa soorlu. Ingammik immaqa redigeriinerup tungaatigut assigiinngitsunik qanoq misilittaarujoortarpunga massakkut. Assiitisi takissagikkit illeq naapat sumunnassuunga? Instagrammi? Ja, Instagram. Ja, Instagrammi. Uanga brugernavnera atiga atuinnarpara Fredi Christensen. Okay. Illit aamma atit? Ja, Josefsen T. Okay, okay. Qujanaq assiliineq pillugu oqaluttuusinnaagatsigut, alutornaq taamatut soqutigisaq allakkajaaq. Sammisamullu allamut maanna saasaagut. Qaqortoq illoqarfik 3000-it missaanik inoqarpoq. Susassaqartitsiniarnerit assigiinngitsullu maani ingerlanneqartarput, aammali inoqarpoq nammineq kajumissutsiminik, tassa susassaqartitsiniartartumik. Ataguli Tikkili Kleist pillugu ilanngutassiaq takulaariartigu. Tikkili Kleist oktobarip pingajuani. Kommune Kujallerminngaanniit sunaagaluarneq poortuernikuugami. Qaqortup katersortarfiani. Aallartinnialissaagut, pisussat arlaqaalummata. Narsamilu novembarip arfernganni Kommune Kujalleq suleqatigalugu innuttaasunik imigassartaqanngitsumik aliikkusersuisitsivoq. Tamanna nuannarineqarluarpoq. Ja, siullermik eqqaanaassavara Qaqortumi Tikkili Kleist aaqqissuussinikuugami imatupajaaq Qaqortup katersortarfiani assigiinngitsunik suleqateqarluni. Taavalu aamma assigiinngitsorpaalussuarnik suliffeqarfinnik eqqugassanik katerseriarluni aamma makitsinertalinnik makitsisaqattaarnikuuvoq. Eqqarsaatikkut una imaat imigassaq atorlugu imaat nuannattarneq ilaanni assigiinngitsunik pilersitsisarnera maluginiartarakku. Soorunami aamma nammineq imigassaq atortarnikuugaluarpara taamaakkit. Tassa unitsikkakku massakkut allatut eqqarsaatikka sangitinnikuugakkit. Imigassartaqanngitsumik unnussiuarneq aamma qanoq nuannertigisoq paasilerakku. Taannartaa niviaqatittuni paasitikusullugu aamma taamatut ingerlanniartarnikuuvoq. Ikinnguuna pilerpagit. Ullikkut tukinnanni. Tikkilip innuttaasunut katersortarfinnut takkuttunut makitsinikkut eqqorsinnaasaanik suliffeqarfinnut katersisarsimavoq. Ulloq taanna 71-iliisoq Enok Benjaminsen helikopterernissaminik makitaavoq. Tassa kulturipput amigaaterput. Torrallaavillugu kalattoorlutali timaseqarlunili. Saniatigut aamma nipilersortoqarluni. Nuann' torrattukuluuvoq, torrallarujussuarsimavaa. Imaallaat Qaqortormiut nuannaarput. Maanilu issiaqatigivara Tikkili Kleist. Tikkili, imminut ilisaritissinnaavit? 1952-imi ateqarpunga, taava Qaqortormiit taarpaanga, Qarsers aana aterpara. Aap, nipeqanngitsooratta uteqilaalerpara. Tikkili, ajunngilaq, aappassaa imminut ilisaritilaaruk. Ja. Ja, Tikkilimik ateqarpunga, tassa 1952-imi inunngorpunga, aana tujuluaq aterpara Qarsersamik taatittarama. Tassa imaakkami ima itsimi assaqarama Qarsersamik kammalaatimik taajerpaanga. Aap. Ja, tassa taamatut ilisaritilerlunga. Tassa Tikkili, kajumissutsinnik suliaqartarputit. Qanga kajumissutsinnik suliaqartarlutit aallartippit? Taanna iluamik eqqaamarpianngilara qangarpiaq aallartinnerluni kajumissutsimik kisianni tassa ikiuutarnera aallartinnikuuvoq, immaqa sisorartartut maani peqatigiiffiat tassa una 20 kilometer, 40 kilometer unammisarami ukiumoortumik. Tassani paaseriarakku unammisaqartalersoq tassani imaat ikiuutalerluni aallartinnikuuvunga siullermik ilaalluni imaat aallartinnerani siullermik ilaanikuuvunga. Tassa taamanikkullu ikiuutarneq soqutigisarnikuuara. Qanga? Eqqaamarpianngilara qangarpiaanersoq 2000 aallartimaarnera. 90-ikkunni kisianni aamma kalattoortittarnikuuarma. Ja, tassa una kalattoortarneq aallartinnikuuara taamatut uanga nammineq 1960-ikkunnili. 60 naanngilaata taamatut ingerlattarnikuuara kalattoorneq. Taavalu inuusunnertaallunga suli 18-iliinnangaluunniit sungiusaasutut toqqagaallunga taamanikkut arfineq-marlunut eqqaamavara. Aap. Tassa uanga ilinniartinnikuuarma. Tikkili, ilanngulassiaq takuvarput maani Qaqortumi Narsamilu pikialaartitsisusi. Taanna isumassarsineq qanga takkuppa? Siornajuna qanoq pinerlunga eqqarsarlunga allanut suliaqalaaqattaartarlunga tassa kalattoorneq ingerlattarlugu, aftenskolemi ingerlattarlugu, taava Kanna Folkeskolemi taasartagaa taanna atuarfik nutartermat, takanani inigisartagatsinninngaanniit inissaarititaanikuugatta. Taava tassa kalattoortarneq kisiat imaat sammineq nerinikuugakku siullermik. Taava eqqarsalerpunga ila allamik sammisaqartariaqarpunga, taamaalillunga eqqarsarpunga. Nå, siullermik eqqarsaqqaarpunga Savalimmiuniinnikuunnginnama aana. Taavalu imaat Norgemi assilisinnikuugama Qarsersorujussuuvoq, Qarsersaliorfiup sinaani Qarsersoriussuup sinaani. Taanna Facebookimi ikkukkakku. Akineqarama Savalimmiuninngaanniit aajuna nunarsuarmi Qarsersoq anginerpaaq. Imaat qulliinnarparit imaat tamakkua taama angitigisorsuusoq Qarsersoq. Taava tassa Savalimmiut tikikkusuumerlugit eqqarsarama Ima kommunimi tamakkuninnga kulturlærersunik saaffiginnippunga ikiortissarsiorlunga, meeqqanik katersiniarlunga, nunaqarfiit meerartaat katersiniarlugit. Islandimi ataseqareerlunga siullermik Savalimmiuni ataseqarpunga. Taava Islandimi ataseqareerlunga Qallunaat Nunaanni ataseqarpunga. Meeqqat ataatsimik naapitsiniarlugit taamatut sulissuteqarlunga aallartippunga. Tassa iluatsissamaaleruttorlugu corona takkuteriataarami taassuma aamma corona unitsikkamisoq. Taava tassa taamaaseriarmat corona ima akornusersuilluni naamatsimmat, ukioq oktoberimi taamaalilluni isumassarseriataarpunga Qaqortumi susassaqartitsinnaaneq ingerlanniarlugu, tassa taanna isiginnaavarput aatsaat. Taava taanna periarlugu Qaqortoq kisimi pissanngimmat Narsaq ilanngukkakku. Tassa Narsami taakku aallakaatitat massakkut isiginnaarparput. Taava aamma arfininngormat aamma Nanortalimmiippugut aamma taama tarpiga ingerlatsilluta. Soqutigineqarpa? Assorujorujussuaq. Ima tallimanngormat kujamut aallarpugut taakku pingasut atorlugit inuit 30 tungaanut aliikkusersuisut nassarlugit. Taava unnueriarluta aqaguani ataatininngaanniit marluk tungaanut Utoqqarmiunut. Imaat aliikkusersuivugut. Utoqqarmiut nuannaartukuluupput makitsittarlugit periaratsigit, pinnatsittarlugit imaat alutorsaattukuluugamik. Taava unnukkuani timersortarfimmi arfineq-marlunninngaanniit imaat taamatut aliikkusersuineq aamma nangeqqipparput. Assigiinngitsorpassuarujussuit aliikkusersuit ingerlakkatsigit alutorineqartorujussuuvoq. Imigassartaqanngikkaluaq soqutigineqartarpa? Assorujorujussuaq. Nanortalimmi innuttaasut affat pajaat immaqa 500 tungaanut inuit iserput. Aamma sivisoorujussuarmik isersimapput, imatut aniakaanngillat. Amerlanerpaat isersimarrapput nuannarineqarsimagatta. Aamma alutornarami assigiinngitsorpassuarnik imaattoq aliikkusersuitigut. Suut aliikkusersuitaappat? Saqqaasikkut, Vilhelm Lyngekkut, Isaak tamakku nipilersortartut assigiinngitsut, ukua erinarsoqatigiit taakku marluk taavalu aliikkusersuit visut assigiinngitsut assersuutigalugu aamma imaattoq. Soorlu Australiamiut nipiliitaat taanna innuttaat oqaluttuarivaat nunarsuarmi nipiliit pisoqaanerpaartaat. Ima bambus, ima nipiliitigalugu saniani qatanngutaa trommerluni imaattoq aliikkusersuisoq aamma. Alutorineqartukuluupput taava uagut qanersertariarluta assigiinngitsunik aliikkusersueqattaarpugut. Taamatut takivara aamma tunniussisartusi, makitsisartusi. Ja. Suliffeqarfiit tunniusserusuttarpat? Ila, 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 tassa allagartanik taakkuninnga programminik nassarluni niuertarfinni pulaaqattaartarami taava tunniuteriarluni nassuiaalluni oqartarami ima isigilerpugut imaattoq aliikkusersuilerpugut imaattoq. Tassa ingerlaannavik tunniusserusuttarput imaattoq tunniusserusuttukuluusarput amerlasoorpassuit imaattoq taamannariarluta aamma Utoqqarmiunut makitsigatta taava saniatigut aamma timersortarfimmi 25-eriarluta makitsigut allaat pinnattaaq pitsarujussuarmik pinnappoq. Siunissamut qanoq pilersaaruteqarpit? Tassa takorluugu imaattoq qanoruna. Taamatut pereeraangata tullia eqqarsaatigalugu aallartereertarparput. Ungasinngitsukkut illoqarfiata qeqqani aamma taama naatsorsuutigaarput imaattoq aliikkusersueqqinnissarput imaattoq Nanortalimmi taakku aliikkusersuisut naapissimaartut naapeqqissallugit. Tikkili Kleist, qujanaq unnuk manna pulaarsinnaagatsigut. Ja, pulaarninni uanga illit tunerusukkakkit. Aa, okay. Nuunu katinnikuugama ispusatsinniunnaarnikuuvunga paninnullu Vita. Qujanarujussuaq. Ja. Tikkili unnummut qujanaq. Ja, takussinnaagavit. Aap. Ja. Tunisiuinnarmik aappilleqqalaarpunga. Ja, maannakkut issiaqatigivakka arnat marluk. K33-minngaanneerpusi. Mia Egede Rasmussen, imminut ilisaritissinnaavit? Ja, Miamik ateqarpunga. Siorna Martsimi Danmarkiminngaanniit maani Qaqortumi nuuppunga ukiut 16 Danmarkimiinnikuullunga. Fysioterapeutiuvunga namminersortuullunga tamaani. Taavalu saniatigut aamma håndboldertartuuvunga, ukiorpassuit landsholdiniinnikuuvunga. Massakkut arsartuugaluarpunga kisianni naartigama sungiusaasuuvunga arnanut meeqqanullu. Taava aamma saniatigut K33 bestyrelsesformandiuvunga. Aap. Pipi, illit ilisaritissinnaavit? Ja, uanga Pipi Lund Kielsenimik ateqarpunga. Taava Qaqortormiuuvunga. K33 pillugu illit qanoq oqaluttuassartaqarpit? Meeraagallaramali K33-ni håndboldertarpunga. Taava eqqaamasakka nuannersorparujussuupput meeraaninni. Meerarparujorujussuulluta håndboldertarnikuuvugut. Taavalu Narsamut unammiartikulasarnikuuvugut. Nuannisarujussuartarluta. K33 ilisarnaataa immaqa aamma erinarsuutaat sapernagit. Ja, amerlasuut. Mia, ilinnut K33 qanoq isumaqarpa? Tassa K33 klubbi siullerpaaq håndbolderfigivara. Tassa aallartippunga maani. Taamaammat uummateqarfigisorujussuuara. Klubbi maani nunatsinni najorneq ilasinni peqataaffiginikuusakka ikinnermik. Kisianni malunnartaqaaq K33 assut uummatinniittukuluusartoq. Aamma alliartorninni ila angajoqqaakka tamarmik K33-nikuugamik. Aamma tusaamallugu imaattoq. K33 ingerlalluartorujussuusarnikuusoq taamani, peqatigiiffik angisoorujussuunikuusoq aamma peqatigiiffimmi ilaasortat amerlasoorujussuusarnikuusut. Taamaammat uummateqarfigisorujussuuara. Yes. K33 pillugu ilanngutassiamik takusaqassaagut, tassa 33 takorloorneqarsinnaavoq 1933-minngaanneersoq. Suleqatitta ilanngutassiaa atagu takusaqarfigilaariartigu. Timersoqatigiiffik Kissaviarsuk eqqaaneqassaguni timersoqatigiiffimmik aallartitsisut eqqaaneqanngitsoorsinnaanngillat. Taamani ajoqiusup ilinniartitsisullu Otto Motzfeldtip naalagiartitsinermini ilagiit saaffigisimavai timersoqatigiiffimmik aallartitsinissamik ikiortissarsiorluni. Ikiortigisimavai Tuumar Sivasik, Jakob Thomas D. Kleist allallu. Taamaasilluni Qaqortumi timersoqatigiiffik Kissaviarsuk pilersinneqarpoq. Timersoqatigiiffik ukiuni 90-inngulersuni atuunermini timersuutit tamapajaasa atorlugit saqqumilaartorujussuusimavoq. Soorlu nerrivimmi arsaararneq, assammik arsarneq, isikkamillu arsaaneq ingerlatarai. Qangaanerusorlu sisorartartut aamma Kissaviarsuup aamma ingerlatarisimavai. Piffiip taassuma iluani nunatsinni pissartanngorniunnerni pissartanngornerit arlaqaqisut pisarsimapput. Ullumikkut Kissaviarsuk K33-mik taaguuteqalersimasoq suli unigani ingerlavoq. Ilannguterujuuginnassaq, vi går i gang. Tamanna kajumissutiminnik ingerlatsisut qasujaallutik ingerlatsinerannik peqquteqarpoq. Soorlu uani poskilermat assammik arsarnermi unammisitsisoqartoq takuneqarsinnaasoq. Aallartittariaqarpugut. Mia Rasmussenip K33-mi assammik arsarnermik sungiusaasup meeraanermiit aallartinnissaq pingaartuusoq isumaqarpoq. Ukiut manna aallarteqqammerlutik arsartut ikittukuluunikuupput. Taava amerlatsikkiartuaarujoorput aamma ukiut ingerlaneranni aaqqissuussisaqattaaratta assigiinngitsunik ima meeqqanut nukarlernut unammisitsinikuu taamani. Malunnartukuluuvoq taanna iluaqutaasukuluusoq meeqqat amerlatsikkiartoqaat massakkut malunnartumik. Arlaattormerilaassaaq uani. Miap unammisinneqalaartarnerit iluaquteqartut takusinnaavaa. Peqatigiiffiullu K33 siumut aallaqqinnissaa pingaartitaraa. Ukiorpassuit ila taamatut pisoqartitsinikuunnginnami hallimi håndboldernerup tungaatigut. Taanna aamma tassa takutikkusullugu uagut peqatigiiffittut uumarsaaqataarusuttugut maani illoqarfimmi. Meeqqat unammitillugit, sivisuumik taakku minitaasarnikuugamik sammisaqartilaarusullugit. Taanna aamma soorunalimi siunertaavoq. Aamma angajoqqaasut meeqqatik sungiusaasumit pimoorunneqalermata qujamasupput. Maarannip pania arfineq-pingasunik ukiulik Pauline arnaata siuariarnera malugaa. Malunnaqaaq siuariarnera pimoorussinerulernikuuvoq, aamma qilanaartuaannalernikuuvoq håndbolderiarnissaminut. Sapaat ungasigisalernikuuaa, Sapaatip akunnerani marloriarusuttaraluarpoq. Meeqqat sisamaniit ukiullit utoqqarnut 81-inik ukiulinnut unammipput. Ja. 75-inik ukiulik Sibille Kielsen unammeqataasunut ilaavoq. Arsalerpugut, håndboldilerpugunngooq meeqqanut. Pissanganaq. Tassa pissangavugut. Håndbolderneq nalunngilara? Misililaarnikuuara. Nuannaaqaaq utoqqartaqaratta taamatut peqataarusuttunik, aamma taakku qujaffigerujussuarpagut. Neriuppugut aamma tassa taamatut unammitsitseqqikkumaarluta. Nuannertorujussuuvoq isiginnaarlugit, aamma tamarmik sukataarnermik isiginnaartut tassa nuannersumik nipipakkami aamma nuannequtaaqaaq. Isiginnaarianut ilaavoq 85-iliisussaq Ella Knudsen. Ernitakkiitseeqqakka marluk angajoriit. Inikinattarussi. Qanoq ippa? Inequnaqaaq pikkoreerrat isiginnaarlugit. Qangarsuarujussuarlu hallimi iserama. Nalersartorujussuaq. Qujamasoqaaq Mia uternikuummat. Inerisaasorujussuuvoq meerartatsinni. Yes. Nuann. Taamatut unammisarnerit qanoq ingerlappat? Tassa ima ila uanga siorna aatsaat tikikkama. Suli tikinngikkallarama unammerpiarneq ajorsimasutut tusaanikuuara. Unammeqattaarteqarneq ajorpoq. Aamma ukiorpakuluunniit håndboldi Qaqortumi uninngagami. Ataasiakkaat pimoorussigaluarlutik kisianni sungiusaasussaallutik, pimoorussisinik arlariinnik amigaateqarneq pillugu ukiorpakuluunniit aamma oqarluaannarani ukiut 20 kingulliit uninngasukulunikuuvoq. Aamma una arsartussaaleqineq, aamma taanna amigaataanikuugami. Taava tassa tikikkamali bestyrelse nutaanngornikuugami. Malunnartukuluugami bestyrelsimi assut uummarsaarusuttagut tamatta. Aamma nalunngilarput meeqqaninngaanniit aallartittariaqarluta. Taamaammat aallartikkattali tassa unammisitsisaqattaalaarpugut, ima juleturneringерtitsigut meeqqat unammisaqattaartillugit. Aamma anaalerummata, anaalerutsikkiarlugit meeqqat atisalersoriarlutik. Aamma tassa unammersuarput. Tassa taamatut aaqqissuussiniarsarisaqattaarpugut. Kisianni aamma eqqartortorujussuuarput, Narsarmiit, Nanortalimmiit, suleqatigerusullugit. Sæson nutaamik neriuppugut taanna iluatsinnerusinnaassagipput. Eqqarsaatigivara unnuk manna ingerlanerani Qaqortoq Ilinniarfeqarfissuusoq oqaluuserivarput. Soorlumi ilinniartoqarfissuummat K33 aamma ingerlalluassagaluartoq. Tassa taanna aallartikkaangatta ukiuni kingullerni. Taava piffissap ilaani aallartilluartaraluarpugut. Ilinniartut aamma peqataalluarlutik. Kisianni aamma ilinniarneri qaammatit uku ikittunnguit maaniikkiarlutik aamma angerlarlutik, aamma maanngaqqillutik. Taamaaserineq aamma kipiluttunarlillutik peqataanissaminnut. Peqataasaqartarpoq kisianni ataavartumiinngitsoq taamatut. K33 inissisimanera massakkut qanoq ippa? Massakkut nuannersorujussuuvoq. Mia maani Qaqortumi angerlarnikuunera sunniuteqartorujussuuvoq nuannersorujussuarmik. Aamma tigulluaratsigit aallartinnera aamma nuannertorujussuugami. Taavalu aamma siunertaa uumarsaanermi håndboldimut tungaatigut nuannersorujussuulluni. Taava aamma una meeqqaninngaanniit aamma aallartinnera pingaaruteqartorujussuugami. Aamma oqaloqatigiittarnitsinni aamma eqqaanikuuarput, uagut aamma pereernikuuvugut hallimi angajoqqaakka unammisaqattaartut. Taanna aamma uterfigeqqikkusullugu meeqqat inerisarnissaannik. Taamaasilluni aamma angajoqqaat malunnartorujussuuvoq sapaammi håndbolderaangatta, angajoqqaarparujussuit isiginnaaqataasarput, meeqqaminnut kaammattuisarput, peqataasorujussuupput. Nuannequtigisorujussuuara aamma taanna. Taavalu qanoruna. Qujamasuutaat tusallattaarnartorujussuusarpoq aallartilluarmata meeqqat. Malunnartorujussuuvoq ila tikikkami ila ukiut 16 Danmarkimiinnikuuvunga, ima håndboldertartuullunga qaffasilaartunik misilittagarisimasakka nassarnikuuakka tamaanga. Aamma tiguneqarluartorujussuupput inersimasuni aamma meeqqani. Aallarteqqaaratta sungiusarneq siulleq arnat sisamaapput. Taava pissangallugu, nå. Tassa tusaamanikuullugu ukiut siornatigut tassa taamaattarsimasut ikittuaraasarlutik. Ajunngilaq eqqarsarlunga. Pitsanngoriartuaasoq sungiusarnerup tullia 11-vusi. Ja. Taava taamanili tassa 14, 15 tamatuma missaaniittalerlutik. Aamma meeqqat taamaakkamik. Aallaqqaammut tassa aamma arfineq-pingasut qulit missaaniittarlutik. Massakkut kingullermik sungiusarmata 40-ungajaapput. Taava tassa Danmarkiminngaanniit ilikkarnikuusakka nassatakka tigulluarneqartorujussuugamik qujanartumik. Aamma ingammik arnat ilaa taakku GM-erialerput massakkut. Sungiusarluarput ukioq naallugu, aggialluartarlutik, aatsaat pisinnaanngikkaangatta, tassa agginngitsoortarlutik. Taamaammat nuannertukuluuvoq aamma sungiusaasuulluni. Taamatut holdimik imminut tunniusimatigisut. Aa. Meeqqat qanoq pingaaruteqartigigamik tigulluarnissaat? Tassami ila una meeqqanik sammisaqartitsiniarneq tassuunaatigut aamma isumaqartorujussuugami. Tusaamalaarparput unnummut ila eqqartorpaat inuusuttut meeqqat susassaaleqisut. Tassuunaatigut tamatta peqatigiiffiusugut sunniuteqarsinnaagatta. Meeqqat unammisarnissaat, unammisaqattaarneq tassa taakku ila nuannernerpaasaramik. Taava meeqqat atatinniarutsigit aamma unammisaqattaartariaqaratta. Håndboldertartuaqqanik pikkorissunik sanassugutta tassa naqqaninngaanniit aallartittariaqarpugut, meeqqaninngaanniit. Taamaammat aamma sungiusaasoqarnissaq arlalinnik aamma taanna pingaaruteqartorujussuuvoq aamma. Tassa oqaatigivat Piipi aallartikkat ukiut 20-pajaat K-33 iluamik ingerlasimanngilaq. Kisianni aamma GM-eriarteqalerpoq, iluamik taanna K-33-minngaanniit ila ingerlanneqarpiarnikuunngilaq. Qanoq oqaluttuassartaqarpa? Immaqa uanga tunginninngaanniit oqaluttuassaguma, ukioq kingulleq Mia tikissimalluni aqqusinermut naapippara. Håndbold aallartilerpoq, aallarteqqilerpugut, taamatut pimmat uangalu nukarlermik ernereerama iluamik sungiusarneq ingerlannikuunagu seeqqukkut anniarisarlugu sukujuit taamatut nalunagulu Mia misilittagartoorujussuaq ima illinga arlaatigut malinnaasinnaassagimmi massakkut aallartittariaqarpunga. Taava taamaasilluni aamma suaarissutigigamik, namminersortutut sungiusaasutut aallartimmat tassani aallartissimavunga. Taava tassanngaanniit oqareermalli kaammattuilluni aallarteqqilersugut. Taava soorunami aamma nalunngisannut håndboldeqqilerpugut ila. Taava tassani immaqa marsi, maj, april, maj akornanni. Tassanilu pilerilerpugut halli ammaqqinnissaanut. Nalunagu massakkut allatut aallartitseqalerpoq malinnarsereerluni. Assinnik takutitassaqarpugut. Ja. Tassa taakku assit. Unnuk pulaartutta assilisarivaa, ila? Ja. Bruno. Assilisarivaa. Assilisai. Torrallatai. Oqaluttuassartaqarput. K-33 atisai. Ja. Tassa imaattoq. Tassa peqatigiiffillu ila naqqaninngaanniit aallarteqqinniarsarigutta. Taava aamma tassa aalajangernikuuvugut atisartaarusulluta nutaanik. Aamma sponsorissarsiornikuuvugut, taamaammat aamma atisagut sponsorinik ulikkaarput, nassarnikuuvugut aamma, ima iluamik takusinnaaniassavarsi uku assit takoreerissigit. GM-eriarusukkatta ukioq manna taavalu aamma meeqqat Sisimiunut børnecupperiartikkusukkatsigit. Taamaammat aamma tassa aalajangernikuuvugut atisat nutaanik pisaasasut. Takutissinnaavit? Ja. Taava suliffeqarfiini assigiinngitsunik tassa aamma attaveqarnikuuvugut sponsoreerusunnersut. Innarissuasi sponsoreeqataapput aamma aajuku Syd El, Oliekompagni, Qiffi. Taavalu aamma Diving and Safety Solution. Ima sponsoriippoq, tunuani aamma Rallik Hotel Qaqortorlu. Aajuku. Taava aamma 60 Nordikkut sponsoreerinikuupput. Tassa K-33 aallartilluaqqilertutut oqaatigisinnaavarput. Tassa taanna anguniarparput. Tassa neriuppugut tassa taamatut ingerlarujuussasoq. Siunissaq K-33-lu qanoq takorloorneqarsinnaava? Tassa massakkuminngaanniit ila tassa meeqqat amerlatsikkiartorput. Neriuutigisorujussuuarput, massakkut aporfigilaartaratsigit hallimi piffissaq. Ila halli peqatigiiffiit amerlagamik. Tamatta aamma piffissaqartariaqarata hallimi taamaammat aporfigilaartarparput taakku. Kisianni neriuppugut siunissami meeqqat ingammik agguataarnerusinnaassagigut, ukiukkaarluta tassami U8, U10, U12 taamatut. Massakkut tamarmik ataatsimoorrakkami. Agguataarnerusinnaasuugunik aamma sungiusaasunik allanik aggersitsisinnaasuugut, ineriartorneq aamma sukkanerup pitsaanerulissagaluarpoq. K-33 qaqugumitta mesteranngortut takeqqitalissavarput? Aappaa. Mia Egede Rasmussen, Pipi Kielsen, unnummut qujanarujussuaq K-33 pillugu oqaluttuusinnaagattugut. Tassa akunnerup aappaa avillugu sukkaannaq ingerlapallappoq, unnuk manna pulaartutsinnut tamanut qujarusuppugut. Qujanarujussuarlu Campus Kujalleq manna akeqanngitsumik tassa uatsinnut atortinneqarsinnaammat. Sisamanngorpat unnukkut Illeq aallakaatilerutsigu nunatta ammerivianiit tassa Great Greenlandimiit aallakaatikkumaarparput, aamma tassani qilanaartuutigisinnaavarput, unnuup ingerlanerani Saqqaarsik taaneqarpoq. Saqqaarsikkut sammiumaarparput, sulisartut højskolia sammiumaarparput, højskole sammiumaarparput, Seacorn Radio taavalu aamma suleqaterput Pikki ullaaq manna puisinniartunut ilaannikuuvoq. Tassa sisamanngorpat Illeq aallakaatileratsigit imassaqartorujussuuvugut. Nipilersortussat Mads Campus Kujallermeerput, tassalu nipilersortussat tassaapput Juliane Brandt, René Christoffersen, Christian Lund aamma Hans Jakob Frederiksen. Taakkulu appissavaat Naneruakkut atugaat Pilluarneq. Tassani taalliortuullunilu erinniortuuvoq Niels Platou. Unnuk manna maani Campus Kujallermi apersornikuusagut qujanarujussuaq, Qaqortumiillu sineriammiunut tamanut oqaannassuunga, unnussiorluarisi. Appittussat takanna. Sumi.